Kenapa obat pilek pada bikin ngantuk? Pasti pernah ngerasain habis minum obat pilek langsung tidur. Kenapa bisa gitu? Ini ada contoh beberapa obat pilek, seperti Noza, ada Bronkitin, Alpara, dan Demacolin. Nah, kalau kita lihat ya, di antara obat-obat pilek ini, kandungan utamanya untuk mengatasi hidung tersumbat itu ada kelas dekongestan, seperti pseudoephedrine, fenilpropanolamin, dan sebagainya. Nah, kemudian obat pilek itu biasanya nggak tunggal, tapi dia dikombinasi, dan kombinasinya itu dengan antihistamin atau anti alergi. Contohnya, yang ini dengan CTM, ini juga dengan CTM, sedangkan Bronkitin dan Noza ini sama, yaitu dengan triprolidin. Atau nanti juga ada yang dikombinasi dengan loratadin dan cetirizine. Kemudian, kenapa obat antihistamin itu bisa bikin ngantuk? Jadi, kalau di otak, histamin itu juga berperan dalam kewaspadaan. Jadi, kalau dihambat, akhirnya orang itu jadi ngantuk. Sementara, kalau dalam kombinasi obat pilek, kenapa selalu dikasih antihistamin? Hal itu untuk mengurangi gejala-gejala yang lainnya. Kan pilek nggak hanya soal hidung meler aja, termasuk juga kayak bersin-bersin, seperti itu. Selain itu, ya obat antihistamin itu punya efek antikolinergik, sehingga dia juga bisa membantu mengurangi sekret yang keluar. Tapi sebetulnya antihistamin yang generasi kedua, kayak misalnya loratadin dan cetirizine, itu lebih sedikit nyampe ke otak, sehingga nanti efek samping ngantuknya lebih minimal dibandingkan dengan generasi yang pertama. Tapi meskipun begitu, ada juga beberapa orang yang sensitif, yang akhirnya tetap merasa ngantuk. Sementara, kalau efek dari dekongestan seperti pseudoephedrine dan fenilpropanolamin atau yang lain sebagainya, efek samping yang biasanya sering muncul itu terutama untuk yang sensitif seperti jantung yang merasa berdebar. Selain itu, dia juga bisa menyempitkan pembuluh darah. Jadi, hati-hati untuk orang yang punya riwayat hipertensi.